Hai lamsogo jotono ani YouTube channel narapir official tini ang prai ek sapta porni poro si blog khaimasiu ang blog khaimani ani karon butongo kaisa hingke bono ang sai narono tei kaisa bukhani kok robo share khaini musugo tini hingke mamto kaisa blog nuklai kha hapani yang yungo ang thangai phunung malia hapana neroni gana nerok bai ang kaisa kanang kukmani kokorno kisa share khai musu hingke kokke haisi ang 1 week rok khai video rok phunung malia hingke video khaina tongmani no ane phuno bo space kring tonga hingke plus space kri simia asol karon ke ani exam tongmani kaisa nerok bo sibai na je tini 2 April 2 tarik Sunday klai tini 2023 Sunday hingke tini exam tongmani kaisa gaumani bangino samurok paileya hingke yang exam rok kisa gana ba hino ang blog khaimalia koyekdin hingke tabok blog tini ma khaimani karon ke sudu ang tomani bangai simi blog khaimaya omo simia tei kaisa mau tongo jeta mane bekhawo sui tonglia ta ang amongkha mane u exam jeni ang thangi roi pemani omo belai ke tama sanai kaisa heart or emotion de sanai na dukho de klainai na kaisa phurungmani de ba kaisa lesson de amo ang samalia but in my case hingke ang tini exam roi pe okay exam ang onek hope khai thangmani omo romalia okay romalia bolte omo clear ngai de mo ang asuk sure krikha tini ni TCS ni exam jeta ang age ni simino khorso TCS officer ngani musukmani okay tahok pojonto maya kamu kaisa ni kaisa bokrogo pressure ta hingke mo haibungia je bok nang angnai bui kwbangma sabai borok kotor rok ba kwbangma friends rok ani family member rok sabai nang angnai ekdin angnai gani journey prai 3 bosor 4 bosor haikai to kamo TCS ni preparation namani hingke clear sketch khaimali hingke ba kaisa mane bukha theipai deba mo jotoni bukha thei hingke bukha theimani bangai mane kaisa bukhani kokno ba share khaini musuye deba jotono no hingke YouTube channel hinba dalar sawaibo kubui sawaibo mane siano ke hapano dalar sawili tama lapungnai karon nomor kaisa ani lifestyle ni channel siba hingke omono mane ani 3 years 4 years ni preparation tabok bo ani dream successful mane imang kubui singya kho hingke omorok no kaisa mane tangsanai bokrogo barja mane haingya deba manai hi bui sabayo mobo ang borokno mane encouragement ni bangai belai ke mane boron bangai angbo kha tongthok jagan borok ha sake hapano asuk ungnai tongkhana easy by once waisa rokeno bui pass ngai clear ngai officer rong tongbai kana baksa borok to habon ani keison ke mo haisi is inglia hingke ang jeta musukmani is inglanglia hingke omon tini porikhani phaiyi asuk ang bukha tongthoya ngai kisaro koi tongmani muktri thang tongman si hothat ke kaisa call shop phai ke call shop phai mani romanik kaisa news amongkha u chini nerok to mane baksa blog rogo to ang asuk phunuk jagya pano ani wedding ani panda paimani kale bare pamani dugya khoba hingke time malia pore wani ke je pore man pore kha ke omo haisi exam ni pressure bai ke ang kisa mane bukha tongthoyang tongmani ta sari ga like 3 o'clock hai 4 o'clock hai sari omo si temangkha
kaisa call paikha amosi agi pandapro tuina mani mineral water tuina mani rang rozaya ko sopai gothat ke ke tabok ko agmon government job ni experience ba chakri naituk nai ba kamai ba gong ma khaime yangi tongo ke yang po pore ni ke yang upre sarno handle khaini bangai belai ke difficult ke tai yang boyo zubarai tongo ke to family ma khanai ke ani pandani rang ro thai rok joto subaijak ke bo kaisa tongkota ke yang go kisa financial crisis ng tongmon jora ke te plus tini exam bo hanlia gani mane hopeless ng tongmani busomoyo si tuini rang rozagya ko pura khoksapan rozagya ko ka angbo pura poksok tong amo ngeta rang kri jora bo kol sok phaile ang ke ba teisi buka tong tholi pressure haising thangsu ang ngemono mane oro mane ang hai first generation ni borok eta buma bu phale khapor jak kri ni basa kusuk ko kawani it's very difficult mane हाजारों खरक साफा सिंगनाय ना लाख 1 लाख मासारक सिंगनाय महाय जे बुमा बुफा पूरा लेखा करै तांगसानाय borok ni busa direct kusuk position o kanay amo impossible hoya amo possible but it is very difficult pura 99% difficulty gamono kaisa ani journey life ni kaisa emotion ba condition situation bo mai sokpai tong omonroni logeu kisa share khaimani so that ani bukhap kisa tesa heleng sa sang naijak namano ke ang bu kisa masa tabok butama khaiman cha khaya amo plan nai tongo neroni suggestion tong ba kisa suggestion robaidi na ang job nas nai tugli ade na ba nai tug nai de but tuma neroni kaisa opinion comment robaidi amonota kaisa ani ang message nani musungman donoro ke tei video na asulog rolia nerono joto hor kaham gendrok ani channel rokno jajagai tongkang ke ba kisa like rok ba comment rok rodi subscribe rok to ron musuke khaidi khaya ke to tongdi abano chutono no hambai ani video naiman bangai thank you